time. Aí é dele. Eu vou ser a fofa Cristas, porque é um caminho na. Eu não sei. Nem pensa de cacacra e Cristo. O bem vi assim. Não o bem na wadi em coi. Não há semana para ser melhor. Eu vi de nenhum meio como na COVID-19 de vi assim eco. De dança perfeita. Enche na Cristo aba. Na mim de Cristo e de na verdade mato no seu efeito. Nem mu é na em coi é o. Kai Yohane asempa eti mi ensan chiche mu din si anese. Senyo Yakobo ndo wi asiye na Osman ndo ba owo ne ko ne mai. Bari mai de ne pana ate. Nyame no papa ibi, nyame no tri ni ibi. Na emu se ye mfa ne so na ye nya enkwaje. Ti sa ate de aso mbu anya me de ate ye ne. Eno na mpesa uji sa ate de tu. Na wo de wo ma Kristo a. Ono eti mi asiese yen na wa ye yi a. O mani fa fo hu ade na bubu afo eti ne anante no. Sa Kristo yi. So wa fa wo ama na. Na den e na ti no na fa wo e ma na se ne waye yen mo so ko be yo sa na mi aso bi e ka amen.